Jæja, jæja, hó, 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 we say hey, hey, hey. Það er aldeilis fagnaðalætin. Það er alltaf fjör. Já. Mikið fjör. Ég verið að segja, sko, þetta er alveg, sko, hættulega ekta Eurotrash. Ég átti nú ekki vona þessu frá þér. Áttu þér einhver ertu svona skápa Eurotrashi? Alls ekki, sko. Nei, áttu þér einhver sögu í þessu? Aldrei, enga. Þetta er ótrúlegt. Einu sinni var ég að fást við svona einhvern tíminn kringu 95 og þá kom gagnrýni þar sem að gagnrýnandinn var eitthvað að spá í það að hann skildi ekki hvað vanur tónlistarmaður væri að gera eitthvað svona tónlist sem að þarf bara ít og takka í tölvunni. Kemur þetta svona auðvitað til þín, César? Nei, ég held að þetta voru alveg þrír tímar sem fóru í semja lagið, síðan held ég einn dagur í útsæti og svona. Já. Kláraði þetta. Ég hef verið að kíkja á tölvunni. Nú sér maður a Og þeir syngja hérna alveg, þegar maður sér að þeir þurfti að hafa fyrir því að ná að syngja viðlagið, hei, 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 hó, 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 og halda taktinn. Ég er að sjá fyrir mig að það hefði svolítið undirbúningur af því og æfingatími, ekki sem? Það er náttúrulega ekki vita það flestir sem eru svona að hreyfa hendina hérna og strjúka hérna og ætla að gera þetta í takt. Þetta er ekkert auðvelt. Nei, nei, nei. Og málega maður sé líka sko að það sem að kemur náttúrulega mikið óvart er að hérna, hann Egill Glysnika, mjög talentu að Kópavogsbúi, hann er svona með þetta, hann er svona mikið tónlistamaður. Hann tók þvílíka rispur hérna á hljómborðu, eins og menn svo. Mér finnst það koma sérstaklega óvart. En segi mér, hvar fannstu þessu söngunni? Ég man ekki eftir að sé hann áður. Nei, það, hérna, það var komin tíminn til að hann fengja sjálft. Hvar náður í hana? Hvar? Já. Ég náður, ég frétti af henni, já, hún er í bandi. Og ég frétti af henni og hlustaði á og þótti gríða gott. Og hérna, það sem er gott á heima... Í svona lagi. Í sjónvarpi. Ég veit að þú ert að gera plötu. Er platan nokkuð að fara alveg í þess átt? Aldrei. Skýrt svar. En segðu mér, nú ertu búin að fara dálítið mikið út fyrir þinn ramma í þessari keppni. Þú varst með sveiflu í síðisleginferð, núna mætirðu með Eurotechno. Ertu búin að ákveða hvað ætlar að gera næst? Já, ég náttúrulega, eins og ég sagði síðast, þá hefur fólk oft sagt að ég sé ekki nógu hress. Og það greinilega var ég ekki nógu hress síðast. Þannig að ég ákvað að gera aðra tilraun með að vera hress. Já, sko, það er mikið, já, mér fannst þetta mjög hressandi og mér fannst, sko, það var mikið af vöðvum, það var mikið af áðbeldi, það var mikil Ibiza vísindi í raun og veru, mikil Austur Evrópa og, hérna, en, sko, hugmyndin af viðlaginu, það er, mér fannst þetta mjög, þetta er mjög djúpt viðlag og mér langar þetta að vita hvaðan hún kemur, hvort þetta sé, við dettur í hug, sko, dvergarnir sjö. Eru þeir fóru þarna í, hún ekki þeir fóru alltaf, hæ, hó, það, sko, til dæmis. Ég geti líka dottið inn í jólavertíðina, hó, hó, hó. Já, til dæmis. Ég get sagt það, ég heyrði þetta lag einu sinni á æfingun á hann, ég er búin að vera með það heilanum algjörlega síðan. Ég held að það var bara svolítið gaman að sjá eitthvað svona frá áfram. Ég held að þetta myndi, þú veist, albanir myndi elska þetta, sko. Við skulum segja þetta gott, takk kennilega fyrir þetta borði. Það verður áhugavert að sjá þriðja lagið þitt. Já, það verður rosalega gaman.